Hello everyone, good morning. Narok bahai tongbai kha khai joto kaham tongbai na tini ni vlog no han tak thutaya tong start khai gem ta ang tabuk bwsa mani ya, bwsa mani baluk jang makhang mukhung subaijak si. Phung ayo dotin bwsa kha tini. Bwsa oi makhang rok sui gamti nogo ama bai aklai songlai tonglai mani. Ke mai muni thangkha, mui muni thangkha tak tei mungsa songna nai tongo ama, ang khe ready rok khai rwkha. Tabuk si borok bupha bwsa sisa laio, bupha hori thangkha sweater rok chumui, bwsala no tabuk sweater rok chumui tikhlai gana tho. Phungai tiffin rok khai paikha babu phungai roti bai burunda laddu tu aborok chaui bohogo etokhon kesa bisi tongkha. Mi horo sakla bo sasuk jaluk liya ba mutri pura complete wngkha. Hingke ba dotin sisai thangkha. Ko nahani wari wari munijak. Suit, sweater, hagis nai nakha, phataro mar kheno thanda, tini taphani siyari kaiga kho, siyari kuplung wngjak. Baba, aro buphano tak mokol phiyogwi no nuk tikha, abo si bu, bu hinwi wngwi tong tikha gari kanani bagwi. Gari kanani bagwi bu. Okhor laikha bupha bwsa ho kono hadi. Bamlaijak, tak bono talangwi beredi tukana, loi sitra. Tini roibar, driver phaikha. Hwnkhe roibar din to kuno kam kwrwi, haini bagwi driver no gari bhara rwi ri rohorkha bo. Mai chatwtwi mobile thwngna loi sitra. Mai chai tongo bo khe tabuk mai khurui rwkha. Ama kayang sakla bwsano charwi tongo. Toktwi rwgwi nakha takhum bwtwi, tabuk oro saklano charwi tongo. Kuphur ba simi charo, kusum chariya. Ama oro mai chai phatwi charana aswk kha. Sakla bwsani twi ni ban, ayang tongmani ganti nogo babu rwphaio. Bini nana gan chao bo kakol kaha kasui tongtu. Ta camera chakha ba yang na hamjak ta na mama. Ang khe mai khuri nakha, mai chanani. Chini nogo tini chakmano baja khaikha, chakmano baja tang chaya. Ampai nale oro alu, hwnkhe masini kosoi ri akrandi songkha abo. Akrandi hwnkhe toktwi twisa rwgwi nakha sakla bwsano chari phuru. Bini bono chanani bagwi rw phuru ang bo twisa rwgwi nakha. Bobo nogo sok paikha, chwng berai tongwi laimani, bo nogo phaikha, khe chwngbo phailaikha. Mo tok aro gari ni kam khai tongo, amai babu khe gate ni phataro tei khongjak gari o manwi tong nai thanglai. Hwnkhe tho tak dibor kakha ba, wngkha 12:15 tamwi tongo, khe to 12:10. Sakla bwsani bagwi songwi paikha ama, tak bono chari muthwi risinai. Tini le jekhe phano yaskuranai, bo thukhe nang yaskurai paisinai tini le. Mamam tho. Amam hinai, aboni pore khe nwng gunu gunu hinna tana. Baba thuka hai khe yaskurok ra yakni tabuk mokholi rwkha, gunda bo khiklai rwkha. Ayang phataro thangwi nai gana to. Ama kon baba kon tam phai tong biyang thang bai kha nira. Mister Singh ni mobile oro biyang thang sido. Masa phano kwrwi khoroksa phano. Ama tugui tongo na. Babu kwrwi biyang thang bai kha. Nwng da tengki. Yaskurai rwkha babano. Babu mangso to mosi deng deng chanai. Suchao yakuni ruknani boksai rwno. Susai boksai risinai. Mangso susai akonwi uko boksai rwphaikha, kutung si nai tongkha. Tabuk Mister Singh khe uko gari no tabuk susai tongo twi sar sarwi. Mosi deng rok demai uko oro kholobwi tonwi rwkha. Babu ni bagwi twi kutung boikha nungnani bagwi. Babu tamni kamo current twi kutung khaimani chajakya. Horo twi kutung khaimani juda hai. Oro twi kutung khai khai bwla twi tukumani. Bisingno thaske sui twi nungnani bagwi boksai rwkha. Ama khe twi rok tukhe akonwi ready wngwi thangkha Mister Singh tonwi rinani. Mama song bara thang kisa kam nango hinwi. Bo amano bongaro thangwi tikhlai kabui pore bazaro thangnai bike bai thanglai. Babu twi tubui paikha hwnkhe mai khuri rwkha. Ama nogo kwrwi ba ano mai khuri rwkha. Hwnkhe tho tabuk ang bo sakla bwsara sisaka naigana. Twi tongkho taphani bwsaya kho phone charge kwrwi phone charge ri kalangwi ang bo twi tukunai. Babu tugui tongmani ang mui songbai khaikhe. Babu twi tuku baikha ba babuno mai rwkha, tabuk ang twi tugui hai sinai ta. Twi tugui tongphuru Mister Singh sok paikha khe dotwi dotwi twi tugui phai twi sindol phulwi thangwi mai khurwi bono bo mai rwkha, ang bo mai chawi headphone narwgwi rwkha, bo headphone twijak tongmani tabuk video edit khaigana. Ang bai tei vlog khaimaliya. Yang doti doti mai chai bo okhor pina higo tei pherasa. Abo ar sakla bwsa takhon thuma bwsai kho khuksi rok pura yogwi tongbai kha moso yokmani moso deng mai chamani tok bahano moso deng deng hwnkhe ba. Babu khe tak bazar thang ready wngwi tongo mister sikhe ang mai chabai no chwngno mai chabai yaksui bazar o thang phaikha bike tongno. Etokhon nogo keu tongmani ya. Ang yang sakla bwsani gana rok twi video edit khai tongmani sakla bwsa sisaka Mister Singh bo amano thangwi nai hwnkhe ama phai tabuk mai chai tong. Ayang phataro khe sakla bwsano Mister Singh phai twlangwi thang paikha. Sarik bongwi tongkha tak chamwi tongo chai phira atas video no save khai yakhara nanga. Bini babu twijak kono han sakla bwsano ama khe mai chai tongo babu khe babu bazar ni sok paikha. Bernani okhor ka saichung yang sakla bwsano twino. O bupha swkang swkang. Biyang thangsa gari wngkha ayang go. Sakla no gari twi kisa berai lai gana sari go wngkha bo tei tamo bini loi. Gari busuk hachalo tonjak twi. LAMPS office bwskango. Bupha swkang swkang twi thangwi tong. Sunoni buma songkhe oro aswk laijak jotono. Miya oro ni je kaki tongmani kakini bupha thuio. LAMPS office. Goyam bwkhango goyam tongo haiphano chajakya khagwi tabuk. Mwnwi tongkha kwbangma. Oi, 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 nani tamo wngwi tongkha. Tamo, tamo, babu, tamo, tamo. Oro phaikhe tongthotok hayung baba. O ayang jaga khali hwnjago je tongthotok hayung. Phai mama ang kagano tongo. Phai de. Phai mama phai. Oi, toi, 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 papa phai aswk phaikha. Gan rwchabwi thanglaikha bupha bwsa. Chengra thwngwi tonglai bwsai bwswk. Sakla bwsa khe sudu mwnwi ama khe chade chade bono bahai khe bini mwnwimung habri sinai hinwi. Domok ride bo tei kirinani bini nana kisa kirijakya. Sanja jorani satrai rok sokmaya kwnwi kotor kheno achulai tonglaikha khe sanja par wngkha ba tak sakla no ama oro charwi tongo ta. Nana bo sok pai hoko. Phatwi swlamwi nai no phatwi tei tongo. Ama bo oro achuk jani sakla bwsa hani tam dustam kari tongkha. O, o kabi. Aye, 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 tam dustum kai khaso. Aye, aye, aye. Aswk dustum karo bo tabo. Aswk si tongna naya nani. Lengu kani rijak lengu bono. Hagis khuluk ri lengu kani rijak. Tlaini si mama. Tlaini si hingke. Nana tei bangmi se aswk mai aswk sakla bwsa dustum kari. Nana nogo thana naikha. 8ta tamkha ba, bo 8ta hikhe nogo thangsinai. Tei tongliya. Sakla bwsano tata ri tongo. Ang khe oro sakla bwsani sonani bagwi ko aon guri nai nakha. Belai dusto wngkha mama. Sakla, tabuk koita tamwi tong naidi. Oro 10ta 5 tamwi tongo, 10ta 12 tamwi tongo ani mobile o. Sakla bwsa ni tongmung to sailap kwrwi, bini babu mai se paikha, jagarno hui, oro rogwi tongmani thutai khai kabukha, tabukhe thunani thangkha. Taphano thunamung kwrwi sakla bwsa hai khe nukha. Bupha khe thunani thangkha, buphani bupha khe taphano thunani muitu kwrwi. O babu. O, o, o. O babu genji rok khugwi oro kwlangwi thang paikha bwla mama. Nwng thuya de tabuk? Thuya? Ama o kono hani ta khoro liquor cha tei ruti. O dino asirbar ata tumani tei kisa ata guri tongmani ama tak swlamwi. Ko tamni khe bo pasta wngkha. Gana ama lepsa sai tongo tak ang lepsa tei aro leptham tongkho ar ama nokni light ni obosta naidi. Oko hai wngwi thangkha. Haini bagwi nok pura mwnagwi tongkha. Khe tho roti kutung kutung, ang khe roti haino chanai, ang cha rok bai chai maya. Ama khe cha bai chai tongo ta. Mo khe thuna mung kwrwi. Dusto. Hai na han tamo wng tongkha. Hai kathon kathon ni saka kai phai. Baba. 10:30 tamo. Thulainani thalai sinai wngko. Bamina kha bono. Bupha khe tabuk thuya ko. Wngko. Mobile nai tong. Hwnkhe bono tabo hagis rok swlai, genji rok swlai ri. O ma, thuisina se. Hwnkhe tho tini bagwi i vlog aswk jora no sakla bwswk bai ang tini vlog no end khai sinai na mama. Jotono hor kaham, imang kaham nukdi, khana tei kisa kwtal video tei norok bai malai.